Ağlayabilir miyim gönlüm, müsaadenle? Şöyle katıla katıla şimşekli bir gökyüzü gibi günaha batan tüm kirliliğim ile ağlayabilir miyim? Öylesine ama ölesiye, bu can çıkana kadar bedenden, nefsimin nefesi kesilesiye, pembe güller mor menekşelere düşesiye, sol yanımın ateşi yükselesiye kadar, kendi omzumda kimseciklere yük olmadan ağlayabilir miyim? Gözyaşları merhamete delildir. Yürek yanmasa göz ağlamaz. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz. Dünyadan geçiyorsunuz. Dua kapı çalmaktır. Sonrasına karışmak, haddi aşmaktır. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksul olanlardır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Yanmak var, yanmak var. Odun yanınca kül, insan yanınca kul olur. Say ki öldün, yalvardın yakardın, sana bir gün daha verdiler. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. İmam Gazali. Edepli edebinden susar, edepsiz de ben susturdum zanneder. Hayat bir uykudur, ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden önce uyan. Lisanı ağızda olanı değil, lisanı gönlünde olanlara yar et bizi. Tebessümü simasında olanı değil, tebessümü gönlünde olanlara kat bizi. Aşkı tende sananı değil, aşkı ruhunda can bilenlere arat bizi. Aklını başına al da, fani olan bu dünya zindanında kimse de vefa arama. Bu dünyanın vefası bile vefasızdır. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın. İyilik hoşluk zamanında herkes hoştur, candır. Fakat derin sıkıntı zamanı geldiğinde anlarsın ki Allah'tan başka dost yoktur. Allah kuluna üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir. Şükürler olsun Rabbime. Kırılmış bir kalbin hesabı bu dünyaya ağır gelir. Mazlum ol, zalim olma, üzül de, üzen olma. Mahşerde hesap zordur, ezil ama ezen olma. Şikayetçi kötü huyludur, iyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Nice insanlar gördüm, üzerinde elbise yok. Nice elbiseler gördüm, içlerinde insan yok. Söyle ey yar, hüznümü sana nasıl arz etmeliyim? İçinde sen geçen cümleleri ezber mi etmeliyim? Derdi heybeme yükleyip yitik diyarlara mı gitmeliyim? Hasretini sabırla bertaraf mı etmeli, yoksa bu hasrete şükrümü öğretmeliyim? Söyle ey yar, seni nasıl yad etmeliyim? Lal değmeli dilime belki, seni bir tek yüreğime, seni bir tek yüreğime söyletmeliyim. Hazineyi hiç bilinen yere koyarlar mı? Sen lütfun içinde kahrın, kahrın içinde lütfun gizli olduğunu bil. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Dedi, git de dolan gel şu dünyanın seyrinde. Hele bir bak
gör hele ne var imiş gayrımda. Korkma, elbet sonunda döneceğin yer benim. Korkma, herkes bırakırsa tutacağın yar benim. Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Mevlana Hazretleri der ki bir yerde bir acı varsa ama böyle ciğerden gelen gerçek bir acı, işte oraya rahmet yar. Hiçbir acı çektirenin yanına kalmaz, bilerek, isteyerek, sorumsuzca mutsuz eden muhakkak mutsuz olur. Gerçekten içi yanan, gerçekten yakanı bir sözüyle alt üst edebilir. Edilen ahlar bir zaman tutar. Çektirilen acı havada asılı kalmaz. Çektirenin başına düşer. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri, kendine bak kendine, özüne, sözüne, benliğine. İlgilenme kimseyle, kim ne yemiş, ne giymiş, bundan sana ne? Sen kendini besle, bilgiyle, sevgiyle, şefkatle. Ancak o zaman ulaşırsın insan olmanın erdemine. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayan da var. Yalnızca aşka düşenin düşlerine serilir yüreğin büyüttüğü güller. Dikeni battı mı gönül çok sevdiğini gül yapraklarıyla gömer. Misafirsin bu hanede ey gönül. Umduğunla değil bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle, ne üzül. Ağlayan mı anlar, yoksa anlayan mı ağlar? Konuş ey kalbim, baki mi şu beden? Sevgi kimin için, gözyaşı kime? Ayrılık bu dünyada zor, ya ahirette? Yan diyorum içime, sadece sen yan ve dayan diyorum gönlüme. Herkes mutlu olsun, sen dayan. Aşk dediğin ya Allah'tan gelmeli, ya Allah için olmalı, ya da Allah'a ulaştırmalı, yoksa yerle bir olmalı. Gönül sevgiliyi bulmuşsa, kuru dal bile çiçek açar. Ağlatan Leyla ise, mahkum etme gözyaşını siliver gitsin. Ağlatan Mevla ise mahrum etme gözyaşını salıver gitsin. Günah sofrasından doğrulmayanın gönül sofrasında gözü olur mu? Allah aşkı ile yoğrulmayanın ona naz etmeye yüzü olur mu? Ya izin ver, sözlerin bildiğince yol alsın, ya da bırak susayım, her şey gönlümde kalsın. Ne olursan ol, göründüğün kadarsın. Nasıl görünürsen görün, karşındakinin seni gördüğü kadarsın. Gönül gözü kör olmuş, akıl nerede kime ne? Gönlüm güle vurulmuş, dikeninden bana ne? Senin dünyaya bakan penceren kirli ise, benim çiçeklerim sana çamur görünür. Kula bela gelmez, hak yazmayınca, hak bela yazmaz, kul azmayınca. Ben dilsizim sevgili, bu sözler hep kalbimin işleri. Hani neyde dilsizdir ama ağlatır bütün dervişleri. Dua ile başladım ben bu aşka ve hep
hamd ettim. Senden bir amin gelse de, gelmese de pişman değilim. Ben seni Allah için sevdim. Hak yolunda hakikate varmak sözle olmaz, inandığını yaşamakla olur. Bizim mezhebimizde aşkın karşılığı fedakarlıktır. Ve yüreğimize girenin akıbeti ahirdir, ebeddir. Ey aşık, hani özlem çekiyorsun ya sevgiliye, bil ki sevgilidendir özlemin özü. Odur asıl sana özlem duyan. Çünkü o tutuşturmayınca alevi, kimsede olmaz ateş. Ve aşk ateşi önce sevilene, ondan sonra sevene düşer. Hoşlanmadığına tahammül sabır değildir. Sevdiğine kavuşamayacağını bilsen de, kavuşacakmışçasına gayret etmendir sabır. Bırak sabır sana sabretsin ki acıyı bal eylesin. Biz sevdik mi yer oluruz, biz sevdik mi sel oluruz, biz sevdik mi lal oluruz, biz sevdik mi can oluruz. Sevgilim, sana yakın olmanın nedeni hep sevgidir. Ayağını nereye basarsan biz oranın toprağıyız. Aşk mezhebinde reva mıdır ki dünyayı seninle gördüğümüz halde seni görmeyelim? Ey yaptıklarına hayran olduğum, şaşırıp kaldığım Allah'ım! Sen madem ki dua etmemizi emrettin, ne olur şu emrettiğin duayı da kabul buyur. Bizi senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Öğüt verecek insana değil, örnek olacak insana ihtiyaç var. Fetva veren çok olur ama takvayla yaşayan az bulunur. Ey aşık, hani özlem çekiyorsun ya sevgiliye, bil ki sevgilidendir özlemin özü. Odur asıl sana özlem duyan. Çünkü o tutuşturmayınca alevi, kimsede olmaz ateş. Ve aşk ateşi önce sevilene, ondan sonra sevene düşer. Mevlana Hazretleri. Aradığın seni arayandır. Sır gibi seversen eğer, muradın gerçekleşir. Çünkü tohum toprağa gizlenirse yeşerir. İnsanları tanımak için tüm gücünüzü verin. Ama tüm sevginizi vermeyin. Onları tanımaya başladıkça verdiğiniz sevgiye acıyacaksınız. Kaderde neyse odur, etme merak. Uyma kendi nefsine, hakkın emrine bırak. Altından ağacın olsa, zümrütten yaprak. Akibet gözünü doyurur, bir avuç toprak. Sen içine yönel, dışından seni habersiz sansınlar. Ne güzel haldir ki o, sen akıllı ol, seni deli sansınlar. Geldim ateşsen yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim. Tuz basıp yaralarıma, ne kadar susunacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor en derininde yüreğimin. Açmadım kimselere yüreğimi, hançeri sadece kendime sapladım ve sustum. Sadakat tek kalıp bir elbiseydi, kimine bol, kimine dar geldi. Dürüstlük çok beyazdı, temiz tutamam deyip kimse almadı. Velhasıl insanoğlu çıplak kaldı. Ar, edep ve haya sığınacak bir beden aradı. İşte aşk, bütün bu kusurları bir ten olup kapattı. Aşka bir vefa borcu kaldı, onu da Allah Celle Celaluhu için sevenler aldı. Allah Firavun'a dünya mülkünü verdi fakat bir dert vermedi. Zira dert dünya mülkünden kıymetlidir. Unutmayın,
dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. Dayan be gönlüm, bir çare değilsin, yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Ey can, hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin, ya da kendini mahvedersin. Susmalıyım belki de, kefenleyip tüm kelimeleri, cümleleri, öylece mısraları gömmeliyim. Ne sahibim bu yerde, ne de kiracı. Sadece bir ömürlük misafirim ben, yüreğimiz kıymet bilene emanet. Kahverengi dallardan pembe çiçekler açtığına göre ümitsizliğe gerek yok. Düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa. Dinlemeyi bilirsen sözdeki mana başka, görmesini bilirsen gözdeki mana başka. Durup da düşünürsen özdeki mana başka, eritip varlığını sevgiyle yoğurursan o zaman görürsün ki bizdeki mana başka. Beden bu dünyaya aittir, ruh ise öteki alemden gelmiş, bu alemde gariptir. Gariplere sahip çıkmak Kur'an emridir, ruhuna sahip çık. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen kişi meyveyi ağaç yaptı sanır. Diyorsun ki aşık oldum. Yalan, aşk ile yanmadan gelme kapıma. Diyorsun ki yanıyorum, tamam ama kül olmadan gelme kapıma. İncir çekirdeği kadar diyen için küçümserler ki, kalp çok mu büyük incirden? Bakın bakalım insan neler çekiyor incir çekirdeği kadar yürekten. Ben dilsizim sevgili, bu sözler hep kalbimin işleri. Hani neydi dilsizdir ama ağlatır bütün dervişleri. Unutma, her şey senin için yaratıldı. Ama dikkat et, sen her şey değilsin. Dünya boyun eğicidir ama sen zalim efendi değilsin. Yeterli sanıyorsun kendini kendine. Oysa hiç yeterli değilsin, muhtaçsın, ihtiyaçsız değilsin. Her şey senin emrinde doğru ama amirliğe kalkışma. Bil ki kalıcı değil, geçicisin, sahip değil, misafirsin, sabit değil, iğretisin. Her ne var ki sende, ödünçtür, senin sanma, şımarma. Ey sevgili, neyim yoksa var bildim, eğildim, eksildim, eridim, bir seni bitiremedim. Asalet boyda değil soyda, incelik belde değil dilde, doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil yürekte olur. Dünya bir hiç, dünyada ne varsa hepsi hiç. Ey hiç, bir hiç uğruna hiçe sarılma hiç. Öldükten sonra ne kalır geriye biler misin? Sevgiyle muhabbet, geriye kalanın hepsi hiç. Kimler geldi, neler istediler, neler. Sonra bırakıp dünyayı gittiler. Sen hiç gitmeyecek gibisin değil mi? Gidenler de senin gibiydiler. Akıl bir kuzudur, nefis bir kurttur. İman ise bir çobandır. İman kuvvetli olmazsa nefis aklı yer. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde? Dikenin itibarı ancak gül sayesinde. Ben bir eliftim,
Bakmayın siz benim vav gibi durduğuma. Bir zamanlar elif gibi dimdik bakardım hayata. Sonra kif gibi taşıyınca sevdiğimi yüreğimde, örsü sarstı beni, kaldım aklımın dehlizinde. Sustum, peygamberden mirastır deyip hüzün besledim koynumda. Yüreğimin endazesini tarumar eden o ihtişamlı, yalnızlı kederden sıyıramadım kendimi. Kaldım dibi dipsiz kuyularda, Yusuf'tan öte, Züleyha'dan bir haber. Ey aklım, neredeysen çık da gel. Hangi meyve oldu da dalında kaldı? Öyleyse ölmekten korkma, ham olmaktan kork. Bir duru bakışımla doyurmalısın beni. Sen ey kanımda aşkı arşınlayan hüzün. Öyle bir sükutla ateşlerde yürüyelim ki hem gecenin dili çözülsün hem de gündüzün. Sabır ağrıları dindiren acı bir ot gibidir. Hem can yakar hem de tedavi eder. İnsanlar ağaçlardan ders almalıdırlar. Onlar ne üzerlerinde barınan kuşların, ne gölgelerinde yatan insanların, ne de verdikleri yemişlerin hesabını tutarlar. Aşk öyle bir güneştir ki ancak aşıkların gönüllerini yakar yandırır. Ona ilkbahar, sonbahar yol bulamaz. Ancak can sevgisi yol bulabilir. Sen onu seviyorsan o seni sevdiği içindir. Aslında seven de, sevilen de odur. Dilemezse sevemezsin. Sen hiçliğini fark ettiğinde de her şey aşk olur. Ey kalbime kalbiyle karşılık veren sevgili. Sevgi öyle bir şeydir ki karşılık bulunca yeşeren, yaşardıkça olgunlaşan, olgunlaştıkça ölümsüzleşen bir muammadır. Ey sevgili, sana sesleniyorum. Var mısın benle ölümsüzlüğe? Aşk ateşe, mesafe rüzgara benzer. Eğer küçükse ateş, rüzgar onu kolay söndürür. Şayet büyükse, büyütür de büyütür. Aç koy onu, tokluk ile asla o eğilmez. Elbette demir, ham ve soğuk olsa dövülmez. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma ki kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmek içinse bir anlık gaflet yeter. Akıllılığa doydum, ben artık deliliğe aşığım. Her zerrenin oynayışı kendi aslıyladır. Kim kime meylederse o olur gider. Sevenler en sonunda bir yerlerde buluşmazlar. Onlar en başından beri birbirlerinin içindedir. Farz et ki yazdıklarımı anlayabildin. Ya anlayamadıkların, ya yazıp da sildiklerin, ya yazamadıkların. Kalbim bir gün seni sevgiliye götürecek, ruhum bir gün seni sevgiliye taşıyacak. Sakın acında kaybolma. Bil ki çektiğin acı bir gün dermanın olacak. Gözünle bakarsan bana, beni görürsün. Gönlünle bakarsan seni görürsün. Bir aşığın yol arkadaşı Allah olursa, artık o yolda tehlike, korku bulunur mu? Çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer. Göz nereye bakar, gönül oraya akar. Gönül nereye akar, ayak oraya koşar. Anladım ki gönül çuvalımdaki kelimeler sana yetmez.
Oysa gönlüm güzel olmazsa bahçemde bir gül dahi bitmez. Ey sevgili, senin aşkın daim olsun, benim yaram olsa da fark etmez. Gönül gözü kör olmuş, akıl nerede kime ne? Gönlüm kime vurulmuş, dikeninden bana ne? Hayat avucundaki su gibidir, sen tutmaya çalıştıkça o akıp gider. Kişi gördüğünü sevmez, sevdiğini görür. Sen bir şeyler verdikçe dost görünen çok olur. Bir de sen iste gör, hepsi birden yok olur. Biz gönül dilencisiyiz, cebimiz delildir. Her kapıya gitmez, gönül ehlini biliriz. Kelam bilmeyiz, gönül ile isteriz, gönülden isteriz. Sultan kapısında ne istenir ki bilmeyiz, bilmek de istemeyiz. Vardık kapısına, serdik gönlümüzü, bekleriz. Mutluluğu senle bulan senindir, ötesi misafir. Kalp bir bahçe gibidir, onda mutlaka bir şeyler bitecektir. O halde güzel şeyler ekin ki güzel şeyler bitsin. Ey yolcu, sana bir daralma gelirse yararınadır, kaygılanma. Sürekli yaz mevsimi olsaydı güneş bahçeyi yakıp kavururdu. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle ne üzül. Ey benim yüreğimin nazlı çiçeği, barışın ellere, küsün bana mı? Sana kim öğretti böyle sevmeyi, bayramın ellere, yasın, yasın bana mı? Hayat bir nefestir aldığın kadar, hayat bir kafestir kaldığın kadar, hayat bir hevestir daldığın kadar. Hoşlanmadığına tahammül sabır değildir. Sevdiğine kavuşamayacağını bilsen de kavuşacakmışçasına gayret etmendir. Bırak sabır sana sabretsin ki acıyı bal eylesin. Can bahçesine gam fidanı dikmeyi bırak. Ecel makası ömür ipini kesmeden, gönül erlerinin güzelliğinden renkler almaya bak. Yağmuru dökülmüş bulut gibiyim, ne ağlayabildim ne gülebildim. Şu koca dünyada benim bildiğim, ne yaşayabildim ne ölebildim. Hepimiz bütün insanlar ayrı ayrı dillerle dosta sesleniriz. Hepimizin duygusu bir ama dillerimiz ayrı. Aşk gönül işidir, sorumluluk değil. Ateş yürek dergahıdır, hamur teknesi değil. Sanma ki ölüm yok olmaktır. Aslında hakta kaybolup hep var olmaktır. Aşk sadece kuru bir sevgi ya da sonu belli bir macera hevesi değildir. Cananla bir can olmaktır. Ey sevgili, neden hep sana çarpıyor yüreğim? Aklım mı dar, yoksa her yerde sen mi? Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Kalp midir insana sevdiyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek, bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Gözünle bakarsan bana beni görürsün, gönlünle bakarsan seni görürsün.
sen gül ol da uğruna ötmeyen bülbül utansın. Aşk ateşe, mesafe rüzgara benzer. Eğer küçükse ateş, rüzgar onu kolay söndürür. Şayet büyükse, büyütür de büyütür. Neyini büyüklenip kibirlenir ki insan? Bu dünyanın geçmişi tufan, geleceği kıyametken. Aynı ruhtan yücelen bir ince unsur gibiyiz. İki can içinde biriz, sonsuza yansır gibiyiz. Bir güzel anlamı elbet olacak sevgimizin. Bil ki sen bende ve ben sende birer sır gibiyiz. Yalnızlık Allah'a mahsus, her canlı bir eş arar. Taşın kalbi yok ama onu bile yosun sarar. Seni en iyi Allah bilir. Gerisi ya yanlış ya eksik bilir. Seni mutsuz edenler yüzünden umutsuz olma. Mutlu olacağın zaman da gelir. Seni mutsuz edenleri görüp herkesi öyle sanma. Seni mutlu edecek olan da gelir. Bugün çok derdin var deme. O derdi sana veren Allah'ın dermanı verdiği gün de gelir. Sen Rabbine dua et. Dua etsem ne olacak deme. Duanın kabul olduğu gün de gelir. Mutluyum çünkü yol yakınken dönüşlerim var. Huzuruma şaşırmayın çünkü yarı yolda duranlardan koşar adım gitmişliğim var. Kızmayın aşktan caymışlığıma, benim karşıdan tanımama gibi bir özrüm var. Gelsin hayat bildiği gibi elinde ne varsa hayata dair. Ötesi hiçbir şey ya da vesair, gerisi misafir. Bin sene de okusam ne biliyorsun diye sorsalar bana, haddimi bilirim derim. İnsanın ham maddesi topraktır ama fazla suladın mı çamurlaşır. Önemli olan seni tamamlayacak ruhu bulmandır. Her peygamberin verdiği öğüt aynıdır. Sana ayna olacak insanı bul. Mevlana Hazretleri. Ve bilesin üstüne aşkı giydirdiğim bu yüreğe söz verdim. Hiçbir harfi sensiz bir cümleye kurban etmedim. Aşk söze sığmaz. Aşk bir denizdir ki dibi görünmez. İnsan sözünü yağmur gibi yumuşakça indirmeli kulaklara, kırıp dökmemeli, damla damla söylemeli, ince ince sevmeli. Aşıkların kalbinde hiçbir ilacın çare etmediği bir sızı vardır. O derdi ne uyku giderir, ne gezinti, ne yiyecek, hiçbir şey. O dert ancak dostu görmekle geçer. Nehir gibidir insan, sadece yüzüyle bilinir. Derininde ne saklar, yüreğinde neler akıp gider. Söylemez, sessizce akıp gider. Yoksulluğu anladık da sevmek neden kıt kanaat? Yoksa yürekler mi yoksul, kimler biçmiş aşka fiyat? Samimiyetin olmadığı hiçbir şeyin ömrü uzun olmaz. Aşk, dost, arkadaş, adı her ne olursa olsun. Hayatın amacı kendine varmaktır. Oysa herkese yaklaşır, her yere varır. Bir tek kendinden uzak kalır insan. Her yeri, her şeyi keşfeder. Ama kendinden kıpırtısız duran okyanuslardan haberi bile olmaz. Kıymet bilmek kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Birini tanıyamadıysan, kimin neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. Hiç kimseyi sizi duasına katmayacak kadar kırmayın. Gel de birbirimizin kıymetini bilelim,
çünkü ansızın ayrılacağız birbirimizden. Gelgitlerin olmadığı bir hayat düşünebilir misin? Hüzün olgunlaştırır, kaybetmekse sabrı öğretir. Gülün dostu dikendir. Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla sınanırsın. Duası olmalı insanın bütün sevdiklerini içine alabileceği ve bir de seccadesi gözyaşlarıyla Rabbine varabileceği. Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır. Derdini sev, Allah'tan ikramdır. Sakın of bile deme, bil ki imtihandır. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendine kör bakar. Bil ki neye nasıl bakarsan, o da sana öyle bakar. Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler hiç ayrılmazlar. Herkes fıtratına uygun kişilerle olması gereken yerdedir. Ne kargayı gül bahçesine, ne de bülbülü çöplüğe alıştırabilirsiniz. Demiş ki Mevlana Hazretleri, seni seveni zehir olsa da yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Zorsa sev ama sevmiyorsa zorlama. Yağmur gibi yağıyorsa başına bela, bil ki dua bekliyor senden Mevla. Akıttığın gözyaşlarını silmek yerine, akmasına neden olanları hayatından sil. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun, bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Lütfen kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Bir de bu güzel çalışmalarımızı sevgi, saygı, merhamet, hoşgörü, sadakat ve güzel yüreklere ses olmak adına sizler de sevdiklerinizle paylaşırsanız, WhatsApp'tan atarsanız bundan onuru olurum, mutluluk duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın inşallah. Saygılarımla.